Oke Bolo, ini dia kayu logging truk mengangkut kayu raksasa Kalimantan Bolo. Besar sekali Bolo. Yang belakang itu kenapa itu nggak ada angkutan tuh? Ya ini yang ketiga ya, yang dua udah duluan tadi. Luar biasa nih. Oh tuh, kayunya ada berapa tuh? Ada 9-an ya. Biasa besar sekali. Oke, logging truk Bolo. Biasa nih tenaganya nih.